Bia kɛ mal ɛn walɛ, banɛ ŋi̱i̱c ɛnɔ kɛ rɛy bani, rɛy bani ɛnɔ, kɛnɛ bani yuali kɛn kɔn bi kɔn ŋi̱i̱c thi̱n. Banɛ jɛ tok. Kɛn kɔn nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ dit gua̱a̱th mɛ go̱r jɛn wä ji̱n, deri channel deri jɛ support. Deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany kɔ mi cɛ tek mi ji̱ bɛ rɛy gua̱a̱th deri cua mal a cupi kä ji̱. Banɛ ŋi̱i̱c kɛ kɛ rɛy bani kɛnɛ bani yuali gua̱a̱th mɛ la mat yɛn diaal kɛn bi kɔn kɛ kul ŋi̱eec ɛn gua̱a̱th mɛ. Mat rɛy bani kɛnɛ bani yuali. Bi rɔɔd cu kɛpɛ kä, you know, 'cause, go̱o̱ri jɛ nɔ bi raan, bɛ ŋäc mi thuɔ̱k bɛ jɛ jek kä jɛn ŋi̱i̱cɛ mɛ. Duɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee raan, ɛnɔ, derɛ banɛ thuɔ̱k nath, derɛ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ ci dɔ̱ŋ ŋa̱c kɔn diaal ɛnɔ. Go̱o̱r raan ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ dee thok derɛ jɛ ŋa̱c. Duundɛ mi kɛn concentrate thil duɔ̱m mɔ dee thok derɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Thok ŋa̱c kɛ jɛ. Gua̱thɛ dan ci raan cɛ rɔ rialikä. You know, mi kɛ rɔ rialikä thil gua̱a̱m mi dee thok derɛ ŋa̱c kɛ jɛ. So, mi ji̱ ram mi go̱o̱r bi thok nath bi ŋa̱c ala thuɔ̱k go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n bi rɔ rialikä gua̱a̱th ɛmɛ bi liɛŋ kä tin kɔn tin ba ŋi̱eec ɛnɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee raan dee thok dee rɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Banɛ jɛ cu tok gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ kɛ tin nhiam tin dee kɔn thok nath dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Wanɛ thi̱n. Nɛmɛ ɛ a. Cɔalɛ a nɛmɛ. Nɛmɛni ɛ ɣä. Nɛmɛ ɛ ɣä. A, ɣä, ɣä. Ɛnɔ. Nɛmɛ cɔalɛ o, ö, ɣö. O, ö, ɣö. Nɛmɛ cɔalɛ ɛ, ɛ, ɣɛ. Ɛnɔ, wä kɔn wä nhiam kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ ŋa̱c. Banɛ wee gua̱a̱th ɛmɛ. Te kɔn kɛ ɣee, ëë, ɣä. Te kɔn kɛ ëë, ëë, ɣä. Te kɔn kɛ ɔ, ɔ̱. Te kɔn kɛ i̱, i̱, u, ɛnɔ. Ti̱ti̱, kɛ dee raan rɔɔdɛ ŋi̱eec kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee thok Nuäär derɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ mi ci kɔn ruac kɔn, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn ŋɔak gɔ̱r kɛ jɛ. Nɔmɔni ɛ ɣä, dee kɔn kal gɔ̱r, dee kɔn kar gɔ̱r, dee kɔn bath gɔ̱r, wee wee. Mi bi kɔn kä ɣä, dee kɔn duɔ̱r gɔ̱r ce̱tkɛ, dee kɔn pɛr, pɛrɛ, gɔ̱r kɔn, dɛkɛ, wee wee, ɛnɔnɔ, dee kɔn ben kä ɣä, ce̱tkɛ kal, tak, wee wee nɔnɔ dee kɔn kɛ gɔ̱a̱r thi̱n. Mi wä kɔn kä wu, sorry, kä o, ce̱tkɛ kol, dol, ɛnɔ top, wee wee nɔnɔ. Mi wä kɔn ben kä o, ti kɔn kɛ lök, döl, köl, ɛnɔnɔ dee kɔn la̱r jɛ wen ni kä bo̱thni. Mi bi kɔn kä ɣöö, dee kɔn lo̱k jek, kɛ köl, kɛ dop, dee kɔn la̱r jɛ nɔnɔ. Nɛmɛ cɔalɛ ɣä, nɛmɛ. Kä ɣä, dee kɔn duɔ̱r gɔ̱r ce̱tkɛ ɣöö, mi go̱r kɔn dee kɔn kɛ gɔ̱r, ce̱tkɛ kɛ, mɛ ce̱tkɛ tɛɛ, ɛnɔ tɔ̱tɔ̱ dee kɔn kɛ jek. Mi bi kɔn gua̱th ɛmɛ kä ɣä, ce̱tkɛ det, ce̱tkɛ dep, ce̱tkɛ ker, dee kɔn jek kɛ gua̱th ɛmɔ. Nɛmɛ cɔalɛ i̱, ker, ker, dee kɔn duɔ̱r gɔ̱r bä ce̱tkɛ deth, gɔ̱r deth. Nɛmɛ ɣä, dee kɔn gɔ̱r kɛl, ce̱tkɛ cɛt, ɛnɔnɔ. Mi kɔn bi kɔn kä ɔ, kiɛ ɔ gua̱a̱th ɛmɛ, ce̱tkɛ dɔl, kɔr, ɛnɔ, tɔp, cɔl, wee wee dee kɔn gɔ̱r kɛ ŋu kɛ ɔ. Mi bi kɔn kä ɣɔ, ce̱tkɛ kɔc, kɛ kɔɔl, ce̱tkɛ dɔk, ce̱tkɛ mi lɔ din dee kɔn gɔ̱r rɛc, mi kɔn gɔ̱r kɔn kɔ̱kiɛn dee kɔn kɛ jek bɔnɛ. Wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä mi cɛ gɔ̱r ɛ i̱, ce̱tkɛ dit, ce̱tkɛ piw, rɛ dit, wee wee nɔnɔ. Kä i̱, dee kɔn jek ɛnɔ, dee kɔn piw gɔ̱r piw, dee kɔn kɛ tik, ti kɔn kɛ di̱t, ti kɔn kɛ di̱i̱t, ɛnɔnɔ tɔ̱tɔ̱ deri kɛ gɔ̱r. Mi wä kɔn ben kä wu, ce̱tkɛ kun. Ɛnɔ dee kɔn duɔ̱ɔ̱r jek ce̱tkɛ duël, ŋäc kɔn ɛn ɛmɛ ca mat kärɛ u kɛnɛ ɛ ce̱tkɛ duël. Dee kɔn wä ce̱tkɛ kuey, dee kɔn wä nhiam bä, ce̱tkɛ duk. Nɔnɔ ce̱tkɛ tur, dee kɔn kɛ gɔ̱r. Kä di ti cualɛ kɛ di, cualɛ kɛ ni ɣöö ɛ mat rɛy bani kɛnɛ tin cual kɛ i̱ bani yuali. Ɛ mat yɛn ɛ kɛn ku kɔl ruac thi̱n walɛ, ɛn ɣöö mi ci kɔn ɛ nɛy ti mɔ ti nhɔk ɣöö denɛ thok naath denɛ jɛ ŋa̱c. Ɛ bi kɔn rɛy bani banɛ kɛ ŋa̱c kä bi kɔn bani yuali banɛ kɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Ciɛ ba pay kɔn ruac thi̱n ɛmɛ a. Ti kɔn kɛ kal, kar, bath. Nɛmɛ cualɛ ɣä. Pɛrɛ, dɛkɛ, ɛ wee wee. Nɛmɛ ɛ ɣä, ce̱tkɛ ka̱l kɛ ta̱k. Nɛmɛ ɛ o, ɛ kol, dol, top. Nɛmɛ ni ɛ o, ca wi̱cdɛ ca tom, ca wi̱cdɛ ca tom gaŋ, nɛmɛ ni jɛ, lo̱k, dol, köl. Nɛmɛ ɛ o, lo̱k, köl, dop. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ mi cualɛ ɛ, dee kɔn jek ɛ ni̱n, ci kɔn tha̱a̱ŋ in kɔn kɛ bal gua̱a̱th ɛmɛ, and I will show you how to do that in a minute. Nɛmɛ, dee kɔn jek ɛn ɣöö ce̱tkɛ kɛl, ce̱tkɛ rɛw, ce̱tkɛ dɛl, okay? Nɛmɛ dee kɔn jek, ce̱tkɛ kɛɛl, you know, ce̱tkɛ pɛth, te diaal a tɔ̱ wee wä dee kɔn kɛ jek, ko jɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee raan dee rɛ thok, dee jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ya? Larɛ. About the door. Ɛn wun ɛ la gua dee lurɔ dee na kɛn puɔ̱ny duëlä. Ya. Okay, la gua dan kä kɔr gua ci jɛn kɛ lɛl gua la jɛn ka bum. A lɛ thuk al mi bi nɛ wuthin ci jɛn. Gua. Okay. Mi bia luɔ̱ŋ. Gua. Nɛmɛ ni ɛ pɛth. Kɛɛl, pɛth. Nɛmɛ ɛ ɣä, kɛɛ, tɛɛ. Ti kɔn kɛ ɣä, det, dep, ker. Ti kɔn kɛ i̱, ker, ker, deth. Ti kɔn kɛ ɣä, ce̱tkɛ cɛt. Ti kɔn kɛ ɔ, dɔl, kɔr, tɔp, cɔl. Nɛmɛ ɛ ɣɔ, kɔc, kɔɔl, dɔk. Tɔ̱tɔ̱ dee raan derɛ kɛ ŋa̱c, mɛn ben piny gua̱a̱th ɛmɛ, mɛ ti i̱ tëë thi̱n ɛn, dit, piw, diit. Nɛmɛ ni ɛ i̱, piw, tik, dit, kɛ diit. Ti kɔn kɛ hu, kun, duel, kuey, duk, tur. Nɔ ti diaal a ti dee a ŋa̱c ɛn ɣöö cualɛ kɛ di cualɛ kɛ kɛn ɣöö kɛn kɛ bani yuali kɛnɛ rɛy bani. Dee rɔɔdu jakä, dee rɔɔdu jakä familiar kɛ kɛ. Banɛ jek kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn.